Si započeo stream? Fatalni, nezaposleni. Jesi gledala ovo? Ne. Ovo je ljubavna priča svih vremena. Wow, glove tisuće. Gdje baba sve te pare drži? Ja ne Odakle je znam. sve te pare? Ja ne znam. Svati me, molim te. Umjesto da je djeci kupila krevet i radni stol da završu školu kao pravi ljudi. Tomice. Pa ko ne bi volio velike grudi? Ljuta ko luk. Apologize. It's too late, too late. It's copyrighted music. Kurva. Zategnuta kod njena majica. So, pauza. Ova mlada dama je ostavio je momak. I zato što je ostavio momak umjesto Nezaposleni, fatalni... Nezaposleni, fatalni skladištar. Ali nije skladištar. Je skladištar. Nezaposleni, fatalni skladištar je ostavio, jer on ipak voli žene sa velikim sisama i gospođa je posudila novce od svoje majke da nahrani djecu, ali otišla operirati sisa. A ne da nahrani, da imaju na nečem spavat, da ne spavaju na podu. Da imaju madrac. Da, i radni stol isto da im kupi. Jo, da mogu pisati zadaću. Da, a mogu na majku ti maminim jebem u sisama. pičku. Pa znaš šta, ali sise su investment, koliko para može s tim zaraditi? Misliš da će sad OnlyFans Mogla je napraviti mama OnlyFans. Tomica! Gle na čemu tvoje djeca spavaju, šta je ovo, kamen? Baba ima frizuru ko štapić za uši. Dijete ti se pokriva lišćem. Nemaš soli u kuhinji, liži kamenje. Na ovom kamenu. Jel ti znaš kak je teško složit krevet kad ti je deka list? Gle, i dalje kćer ima veće sise od mame. Da. Još se zove Tomica, ne zove se ni Brad ni Pit. Tomica je, ali voli Pit. Od ovolikih sisa te boli glava. Matija neki dan kod doktora saznao da je morbidly obese. Da. Imam 102 kile na 190 cm kurca i rekla mi je gospođa doktorica da moram jesti 6 obroka kruha. Ja sam htjela novi krevet. Nikad u životu nisam imala krevet. Sva druga djeca u školi imaju krevet. Svi mi se rugaju, govore Goranka bez krevetić, Goranka bez krevetić. Imamo isto kila. Ti si onda pretio isto. Ali djeca u školi će mi reći da to nije original krevet. Bako, molim te, kupi mi Gucci krevet. Šta si rekao, buči? A, buči. Gucci. Ali znate, gospođo, mi vam prodajemo samo krš i lom. Super, super. Na ovom madracu je umrlo 10 ljudi, ali... Ako ga umočite u hladnu vodu, sve će to izaći van. Ubili su prostitutku na njemu. Ubili, silovali. Ček, šta je to? Je li to krevet? To je krevet. To je roštilj. Drveni. Which beats the purpose, but... What? Ideš još krevet za 150 kuna. Kog ti jebeš, babo?
Mrzim kada mi je krevet podtrgan. Mirela se bavi sobom, ali ne dječjom sobom. Reći joj. Reći ti njoj. Pa trebamo onda još jedan krevet. Ali će doći Tomica, mene zanima face reveal Tomice. Nekad nisam bio more excited da vidim fatalnog skladištara. Zaposlenog. Pa ja bi za Tomicu išla povećat sisa i... Vidi ti nju. Kaj si to napravila? Ribice. Pretrpila sam 2 mjeseca boli, dok to nije zaraslo. Bila sam na Ugurali su mi plastiku u sise. Koja je opasna za život. I tvoja reakcija sa... Mogu bi ja to su mrknut. dobre. Je bilo sve što sam htjela. What the fuck music? Noge mu smrde. Glup je ko stup i noge mu smrde. Mama, možeš ti bolje. Jel znaš ti onog nezaposlenog fatalnog mesara, a? Mama, da te Saša Matić vidi, rekao mi, vidi ovu slijepu kurvu. Daj, toliko ga je build up, ali čovjek bi mislio da je taj Tomica Isus. Ček, i ona je nezaposlena. Gdje nađu te ljude? A? O, sise, sise. Ja. Šta hoćeš od mene? Nemam vremena za posao. Najbolja sam u tom. Nema bolje osobe u komunikaciji s ljudima. Da, vidim, jako ste entuzijastično odgovorili. Još vas samo trebam pitat, možete li mi pokazati sise? Hvala. Koju košaricu nosite? 6. Eto ga je. Wow, pay gap. To je to, kad sexually haresuješ ženu i ona kaže ne, ja idem doma. A, evo, pa pičku mate, te današnje žene, ne možeš ih ni silovat kak spada. Šta fali struku i guzi, jel ti čuješ nju? Još se usudi i pitat. Pička je materina. Cijelo vrijeme gleda u gledalo i pita šta fali struku i guzi. Vidi ovo. Šta ti pričaš, neprirodno? Ovo je majka priroda, ne, ovo je dragi Bog podario. Ovo je bio njegov veliki plan, njegov nacrt. Ajoj. Neću. Ne. Eto, muškarac koji zna što želi. Trebamo više takvih danas. Jel imaš kunu, mama? Mama, ali imaš kunu, trebam. Kunu. Gle, mama je tweetala. Evo, gle, odmah tu ispod ovog čovjek jebe konja. Ajde da nazovem.
The hardest niggas is standing by, ready to pick up that phone. Buff niggas, dark niggas, Asian niggas, white niggas. Suck my dick, bitch! Prostite, nisam htjela pričat s vama. Sad će mama Gestapo nazva da dođu po nju. Više nam ni ne kaže kad ide na WC pa uletimo. Ne kaže da je stavila sol u meso. I onda mi posolimo još jednom i onda je preslano. Jel to okej? Ne prestajem rasti. Tomica. I onda je bilo, odi na dijetu, ja sam rekla popuši ti meni kurčinu. I onda je rekao ti si muško, ja sam rekla pa jel se ne vidi? Ma nije, nju je na jednu sisu unutra, a drugu van. Žnjime. Ozbiljna dijeta, sa 6 šnita kruha. Al frižider ti je već prazan, tak da nemaš brige. Ideš na Tinder i dopisuješ se sa ženama i onda ti kažu koliko si visok, pa ti kažeš koliko si teška, ona kaže to mi nije bilo. Ne, ruža. Vidi moj auto. $50,000. Gogica. Kaj sam ja Bogeko zgriješila? Ilegalna ordinacija, jakuze vode. Zagrebačke jakuze. Zamisli ti kako se one znaju snaći, koje su one detektivka. Ja. Pa mislim kad ova ne zna obrisat history. Vidi ju. Niko nas više ne gleda. Daj baba šuti. Idemo, Šta? Šta? Ti ćeš mi? Najgore što može reći je ne. I ona kaže ti si običan šarlatan. Da. Daj mi kače digni. Vi ste svi ludi, ja sam muško. Ajde bok. Da, ajde bok. Muzika. Izgleda ako da je propala. Mirela. Propala. Da. Ne mogu. U kafiću ga možeš naći. U kojem? On je u svakom. On je toliko nezaposlen da može biti u svakom kafiću u Zagrebu odjednom. Evo, prvi kafić su ušli, tu je. Baba se prvo policija prijeti po odvjetnicima. Baba je neki samoner. Ko kaže da se ja nezaposlen? Ja moram crtat svima sve. Buongiorno. Ajmo, sudnica. Sve žene izlaze s osmijehom. Tomica. Nisu sve žene sretno izašle, gle. Vidi ovo.
Ilijana, ali imaš tako dobre sise. Oh my god. Bilo je i vrijeme. Tomice, slušaj. Jebo sliku svoju. Hvala mama što si mi kupila nešto što je temeljno za moje obrazovanje. Hvala ti. Mirko. Koji Mirko? To je onaj mesar što sam rekao na početku. Platit životom. Mala cijena. Za velike sise. Idem pavati.